Yog koj yog ib tug poj niam uas thaum koj me nyuam rau hauv plab, lossis thaum koj muaj me nyuam rau hauv yus lub cev no yom, es thaum yus lub plab pib loj loj ntawd, ua rau yus sab sab thiab ua rau koj txhawj txhawj hais tias tsam koj los yug me nyuam es ua rau koj mob mob plab mob duav no yom. Tsam koj los yug me nyuam es thaum koj lub caij koj yuav los so ntawd ua rau koj mob mob heev, mob tau ob peb hnub ob peb hmo, ua rau koj tsis txawj yug li yom, ua rau koj txom nyem kawg nkaus li thaum lub sij hawm uas koj yuav los so ntawd. Es ua rau nais maum muab tshuaj uas cov tshuaj uas coj los leeg lossis cov tshuaj uas coj los yuam kom yus mob plab heev heev yug sai ntawd na yom. Nej ib txhia ces nej kuj thaum nais maum muab tshuaj los rau nej uas tso kom uas nej yug sai sai ntawd ces nej kuj yug sai thiab, tiam sis tej tug ces tsis txawj yug li, haj yam mob yom, mob tau txom nyem tshaj plaws li. Yog nej muaj qhov a kas lossis nej kheev muaj mob es thaum nej los yug me nyuam zoo ib yam qhov kuv hais los no, nej kuj txhob ua siab deb thiab yom. Kuv niam pog muaj ib tug tshuaj uas yog tshuaj ntsuab uas tus tshuaj ntsuab no xws li kuv los kuj siv los lawm, kuv yug peb tug me nyuam kuv kuj siv los lawm, thiab rau kuv cov niam ntxawm, rau kuv cov phooj ywg, rau kuv poj niam Hmoob uas nyob ib puag ncig ntawm no na yom, lawv kuj nrog kuv siv tus tshuaj no thiab yom. Xws li kuv yog ib tug neeg uas muaj me nyuam es thaum kuv yuav los yug me nyuam ntawd mas mob plab ntev ntev heev thiab mob tau txom nyem kawg nkaus li. Tiam sis thaum kuv muaj tus thib ob ces kuv niam pog tau muab tus tshuaj ntawd los rau kuv siv thiab tsaws qaib noj ces thaum kuv yuav los so ntawd ua rau kuv mob plab sai sai heev li yom. Nws cia li mob kiag plab zaj ntsub ces yus cia li yug tau npam yooj yooj yim ua rau yus tsis sab heev na yom. Thiab kuv ib txhia phooj ywg uas lawv siv lawm lawv hais tias lawv yeej tsis hnov mob plab li, tsuas hnov mob me ntsis li thaum uas yus dim dim quav yus yuav tso quav ntawd xwb na. Ces tus me nyuam cia li poob los lawm mus rau tom nais maum ces nais maum twb npaj tsis tau txhij ces twb yug lawm ces nais maum kuj cem thiab no na yom. Yog li ntawd peb cov poj niam uas peb tab tom npaj es yuav los muaj tub muaj ki tu tub tu ki rau hauv peb lub cuab lub yig, yog hais tias koj ntshai tias tsam koj yug me nyuam nyuaj nyuaj, koj ntshai tias ib tsam uas koj los yug es nyuaj nyuaj koj yuav ntshai ces koj txhob ua siab deb thiab koj hu rau kuv tau yom. Kuv tus tshuaj no ces kev uas coj los siv ces yog muaj peb pob xwb yom. Peb pob no ces koj siv tau peb zaug. Koj siv thaum yus lub plab loj loj ntawd nyob xya hli, yim hli, cuaj hli ces koj yuav tsum tsaws qaib noj peb zaug na. Thaum koj muaj xya hli tsaws ib zaug, yim hli, cuaj hli ces koj thaum yuav yus los so yom. Nej kuj txhob ua siab deb thiab kuj hu rau kuv tau yom. Kuv txhob ua siab deb thiab kuv niam pog tus tshuaj no mas yeej zoo tshaj plaws li, tsis yog kuv ib leeg siv xwb, tiam sis yog kuv cov niam tij niam ntxawm hauv peb lub tsev txhua tug yeej siv. Nej txhob ntshai tias tsam siv es yuav antalais rau nej tus me nyuam lossis siv es tsam nws ho muaj kev tsis zoo rau nej tus me nyuam hauv plab, vim hais tias tus tshuaj no kuv twb siv los yog ob tug me nyuam thiab. Kuv tus niam ntxawm los nws yog ib tug yug me nyuam nyuaj nyuaj, thaum nws yug thawj tug kuj ua rau nws cia li tsis hnov lawm, tiam sis thaum nws los siv tus tshuaj no yug nws tus me nyuam thib ob, nws tsis ua cas thiab ua rau nws tsis hnov hais tias sab sab thiab tsis hnov qhov mob plab heev, ua zoo nkaus li uas sab sab ua rau yus uas tsis muaj zog ntawd na yom. Niam ntxawm los yug tus me nyuam thib ob los nws kuj mob plab sai sai heev li thiab, nais maum twb npaj tsis tau txhij ces nws twb yug lawm thiab yom. Ho kuv cov phooj ywg tam sim no los lawv yeej siv tas li thiab lawv tseem niaj hnub noog kuv tus tshuaj no yom. Hais rau peb cov poj niam txhua txhua tus, yog hais tias nej cheem tsum ib yam li qhov kuv hais no, nej txhob siab deb, nej hu rau kuv tau yom. Kuv nyob Thaib teb, kuv tus Facebook yog hu li tias Ali Love no na yom, ho kuv tus page hu li tias Kru Eli nyob rau Thaib teb na. Xov tooj yog 084 338 5869 na. Kuv zoo siab yuav los pab peb txhua tus uas yog peb cov poj niam yom, thiab yog nej ntshai tias tsam nej los so es nyuaj nyuaj rau nej thiab nej txhawj txhawj qhov mob plab, ces nej txhob siab deb, nej hu rau kuv tau. Kuv tus tshuaj no yeej zoo kawg nkaus li. Tus tshuaj no yeej yog tus tshuaj peb ib txwm siv los rau hauv peb cuab yim neej yom. Niam pog muab coj los rau peb siv los kuj ok tshaj plaws li os cov phooj ywg. Yog li ntawd peb cov poj niam uas yug me nyuam nyuaj nyuaj thiab muaj me nyuam coob coob na yom, tsis hais nyob rau teb chaws twg, teb chaws Amelikas, Fab Kis, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb los nej hu rau kuv tau, kuv muaj tus tshuaj no yuav xa rau nej txhua lub teb chaws na. Kuv yog Eli zoo siab yuav los npeem pas rau nej txhua tus thiab yog koj pom tias qhov clip video no zoo muaj txiaj ntsig rau koj thiab koj xav hais tias xav kom lwm tus tau hnov hais tias muaj ib tug tshuaj zoo zoo li no pab tau rau peb cov niam tsev uas los yug me nyuam no ces thov koj pab share mus rau cov niam tsev txhua leej txhua tus. Kuv Eli zoo siab muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua tus, mam los ntsib nej dua na.